Bokolia irrigation alongle along aron re pen kedo atum aphan niphai 20 arni eviction po pura kesik abirta nangle. Arjuding klui pen kachingkrin adim Bokolia irrigation alongle aron re pen kedo atum aphan eviction ji pura batai batai lo notice kipi. Sita chobaidet titi ason mandetlo. PGR VGR kachesong amei adik kethur ahir ingtangrak ajok. Non aphong ke PGR VGR adim kali, sita Bokolia irrigation alongle along kedo atum aphan eviction po pura pachetak thulo. Penap mate niphai 20 arni abangke eviction po pusi pini ARO DC atum adim humri damlo. Laso aphi song klembang atum aphan humri damthu. Birta kelong ateng ke penap mate niphai 20 arni eviction etpo pusi birta long. Non amat haladak pherangke atum kahumri dam ahut ke-ongdung ahem atum ke methang amatsi ahem chipri et. Klom arat atumsi hadak dam et ke lama. Bang netum arat abang kali sir, hopa anaphi atum abang. Halatum ta laso alongle along puridun kedo atum lo ma? Hala. Laso alongle area. Along kedodun atum lo. Anke nangke, oh, komat atumsi bhara, bhara si pithu. Ne ajak adim ke nangthan un thek sir, sitame amen nangji ne chinidun. Don ko-an dolo hadak bhara pi? Don phli ne don pho ne dobom sir. Anke kaprek kaprek atum dolang ma? Kaprek atum ke avelo pu nake. Oh, kaprek tin nan lama ko bhara ke dolang ma? Avelo de. Oh. Anke sir nalong te ne hane bebosta ke ne lo, ho kadam thai avelo sir, ahem ta dak lo, ajat ta dak. Nangli men ke kosonlo? Ombika Enghipi. Ombika Enghipi di? Oh. Nangli ke dak ningkan ko-anlo choboche dak kedo ke? Ne ningkan 16 bosor po sir dak. Nangli hem asor amen ke? Neli hem asor amen ke Ojit. Ojit. Ojit kopilo? Ai, bangkhai hansi kedo. Oh, sir. Bangkhai hansi kedo. Sitame Ojit Das. Ojit Das de. Ante. Hala ke ne sopo la, ne sopi inut, ne sopo inut. Oh. Latum ke aleng nam thek-o sir, sitame ne hem asor ta thek-o he. Oh. Sitame sir ne ke ne ho kadam thai avedetlo sir. Ante. Anadin ta sir atum nangpulo damoi pujal he. Ne kedam tovar avedet ma, pini kepri nangpo pusi keprilo sir. Ante non ke nanglitum nalo dodam? Ne bhara hem si hadak si dodun jo sir. Oh, hala ma hem de? Hala bhara hem, ai, akleng akleng hai. Ke ne methang alongle ke ave sir. Hala dak ke patta do? Patta dobom sir. Halatum bhara kene. Labai patta do. Oh. Nangli? Ne te hem asor abang ke bang hem hajira chodun chot. Chodun chot. Nang abang do ma? Ha? Abang do ma? Abang ave sir, hajira kedun lok la netum hansi hajira kipi ne. Oh, oh. Hala ke nangli sopo? Lake neli sopo lo sir. Oh. Lake Chingri. Chingri. Neli sopo lo, hala ke neli ik, hala ne ke po lake. Oh. Nangli ke ko, school ke konatlo dun ke? Bokolia Ghat Higher Secondary School. Bokolia Ghat, ko-anlo charli, ko-an nangdenglo? Class 9. Class 9 lo di. Chingri lo di nangli ke? Oh. Akleng lo ma? Akleng lo sir. Oh, oh, oh. Angso soi no pinso soi. Oh. Kata kosonlo sir, patta kon pa penake 20 tarik, anke hem ta, anke nalo lo sir, lo ta paporhipo. Current ma kedo sir. Ajat ta ave sir, netum hem keduk thektik bang hem ta hajira chodun lok sir. Hi, anke non nang sir atum dai nangchonghon ponpe te anke malo nangkanghon pon lang ke sir. Council aphan nangli kopilo ne choningri dunji ke je nanglitum non ke lason a-condition nangli rok lo mati. Te nanglitum kopilo choningri ta? Kopi lang ma sir, ne hani kedo thai le nangping ta choklo sir. Ajat ta nangne pujalo ne ke ne somar han ta kosonsi lo paporhiji ma, kosonsi school padun ma, penap pen ne porikha lo sir. Anke ne kosonlo sir, konat pen ne kapaporhipo, ne bang hem ne hajira dun chot, ne ke osomar han ta paporhipo ma sir, ne bhara hem lo ma sir kipipo. Nangtum anchotlo sir, nanghon pon, nanghon ponpe ta. La anchotlo sir neli ke. Hong ta dam thai ta avedetlo sir, kedo thai ta avedetlo sir. Kosonlo ma. La anchotlo sir neli ke. Ajat alam ta ningje thekthelo sir. Non ta ne cholongle pinan si latum netum han ta ne hajira kepon anisi pharo pho pho sir. Lake kopi adim lo ho? Lake irrigation sir. Bokolia irrigation. Bokolia irrigation. Along itum dobomlo sir. Ningkan ko-an hado ke nanglitum? Ningkan mane, 15-16 bosor bak dopo sir. Laso aphrang nalo do nanglitum? Dak lok si kedo sir, aphrang akesar atum ta do he, akesar atum ane choboi-etlo sir. Tame non itum bang si dobomlo mane ne te pohai atum ta nanglangle, arleng arloso vandet kuma he sir. Amane te pohai atum ta nanglangle, ne te pohai atum plang o sir. Tame ne han bang ke bang akhai vandet kuma bang ning ke-oi ma nanglang ta nanglangle. Oh. Ajat ta ajat je hemprek si nangbikok sir. Ne kachotuni aphole anta ave sir. Lahai atum anta ne han ta o bang ajat le, arleng, pisi kevan le ajat le pu nangkangthon, nangkangthon sita. Non ke arleng hingjang apot lasi ne han asa o rehai nangpipon thak pujalo sir.